Na lesoni saka e rogo vei keda edaidai e dua na italanoa vakayaloyalo, allegory. Vakayagataka o Jisu me rawa ni sereka kina na vakasama bibi ni veisosomitaki oqo ki na cakacaka ni veiqaravi ni matanitu ni Kalou, ni sa vakarau mai cava na nona gauna ni tiko e vuravura, ni bera ni qai gole cake yani vei Tamana. Ni da vakamuria na yavu e vakadabera kina o koya na italanoa, nona vakaveiwekanitaka tiko na vaini. Tekivu mai na wase 13. Ena taba vale cake mai Jerusalemi, kena vakarautaki na kanavata ni Lako Sivia. Sa iotioti ni yakavi, ragone, ni nodratou dabe vata na tisaipeli vata kei Jisu. Otioti sara ni yakavi ya me ratou dabe vata kina ni vakarau me ratou veitalatala. Sa tekivu tukuna o koya vei iratou, o yau sa vakarau lesu vei Tamaqu. Kemudou dou na tiko mai. Sega ni yakavi rawarawa vei Jisu na yakavi oya. Sega tale ga ni yakavi rawarawa vei iratou na tisaipeli. Dua na yakavi dredre, na yakavi tiko ni veitalatala. Da vakasamataka mada na noda bula vakavuvale. Vei keda ragone, ke sa mai tatau vaya o ta ni sa vakarau mate, se sa mai tatau tiko o na, ena iotioti ni yakavi vei keda ni da dabe tiko vakavuvale, qai vakasamataka na draki ya. Qai vakasamataka na draki ya. Me sa mai tataunaka tiko na itavi, me sa mai tataunaka tiko na lotu, me sa mai tataunaka tiko na veiqaravi. Kena ibalebale, sega toka ni yakavi rawarawa. Ia, kaya tiko ni Vola Tabu ni sa tekivu me luluvu tale ga kina na yalodratou na tisaipeli, ka sa nanuma na Turaga me sa tataunaka vei iratou na matanitu ni Kalou kei na kena veiqaravi. Sa veiciciyaki na nodratou vakasama na tisaipeli ena yakavi ya. Da kila tiko ni o ratou oqo o ratou Jiu. Nodra nanamaki tu na Jiu ena dua na gauna balavu, era namaka tiko na nona yaco mai na Mesaia, na Karisito. Tolu wale ga na yabaki nodratou mai veitokani voli, sa mai tatau tale. Sa vaka e dua na veilecayaki levu e tarai iratou tu. Sega ni koya wale ga ya. E so tale na ka qai yaco na yakavi ya. Kau kaya tiko ni sega soti ni yakavi rawarawa. Sa yakavi tiko ni veitalatala. Qai vica tale na ka lelevu a qai yaco basika na yakavi ya. Dua ni ratou sa dabe vata tu ena tepeli ni vakavi, se vakatokai tu beka na Last Supper. Tukuni vaqo, sa qai tu cake mai o Jisu, nona idabedabe, qai tokara na isulu ni veiqaravi kei na itawelu me sa vuya na yavadratou na tisaipeli. Vei iratou na tisaipeli sa dua na cakacaka levu. Me sa siro mai na nodratou Turaga, koya eratou dau raica cake, koya eratou dau qarava, koya eratou dau doka, me sa siro mai me mai vuya na yavadratou. Tukuni vaqo ni qai yaco yani vei Pita, sa taro mai o Pita vei Jisu, kemuni na Turaga, ni na vuya dina na yavaqu? Ni na vuya dina na yavaqu? Kaya vaqo o Jisu vei Pita, Pita, edaidai o sega ni kila na kena inaki kei na ibalebale, mai muri o na qai kila. Kaya vaqo o Pita, sega Turaga, Sega ni rawa, na sega ni rawa mo ni siro, mo ni vuya na yavaqu. Kaya vaqo o Jisu vei Pita, Pita, kevaka au na sega ni vuya na yavamu, o na sega ni rawata e dua na ka mai vei au. Dua na itukutuku bibi. Ni oti ya, sa tekivu me tukuna tale ga o Jisu vei iratou. Ni oti ni vuya na yavadratou, sega ni dau savasava kece, e dua e tiko i ke. Koya oqo ena liumuritaki au. Dua vei kemudou oqo ena vakarau me liumuritaki au ena ilawalawa oqo. Ragone, dau ka mosimosi me dua na noda friend voleka sara ga me qai liumuritaki keda. Sega ni ka rawarawa. Dua sara ga eda dau trust-taki koya tu me qai liumuritaki keda. Sa dua na ka mosimosi ya. Ia sa tukuna rawa o Jisu vei iratou. Ratou sa veitarogi na tisaipeli, ratou sa veilecayaki tale ga. Kaya mai o Pita vei Joni, taroga mada o cei. Oti na nodratou veitalanoa tiko, sa kaya tale ga o Jisu, au sa na vakarau biuti kemudou, na vanua au lako kina na sega ni dua vei kemudou ena lako rawa kina. Kaya o Pita, o yau, vanua ni na yaco kina, au na yaco kina nikua. Ke o ni mate, au na mate tale ga vata kei kemuni. Kaya vaqo o Jisu, Pita, bogi ga edaidai, se bera ni tagi na toa, na cakitaki au vakatolu. Ena veika e lako curumi tiko. Ko na veitalanoa kece e yaco tiko na bogi ni siga ya, sa vaka e cacawiriwiri na nodratou vakanananu, na nodratou vakasama na tisaipeli. Sa dua na ka levu oqo. Dua na ka levu. Dua, na Mesaia oqo sa mai tatau tale me sa biuti keda. Sa da na qai caka tu vakacava? Koya na noda inuinui, koya na noda idrodro, koya eda dau tacake kina, sa vakarau biuti keda tale. Sa kaya oqo me sa na vakarau lako, me sa lesu tale yani vei Tamana. Sa na qai vakacava tu o keda oqo? Kena ikarua, na veiliumuritaki sa yaco tale tiko na loma ni vuvale oqo. Kena ikatolu, na veicakitaki. Sa mavoa tiko mada ga o ratou na tiko ya. Sa dua na leqa levu. Rarawa tu na lomadratou. Ena wase 14 kaya vaqo o Jisu, kakua ni rarawa na lomamudou. Dou vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Au sa lako oqo meu laki vakarautaka ga dua na tikina me nomudou. Au na qai lesu tale mai, na qai mai kauti kemudou, dou tiko tale ga vata kei au. Tamana na nona yalataka na Dauniveivakacegui, Kalou na Yalo Tabu, ni na tala mai, masuti Tamana na tala mai, me mai tiko vata kei iratou. Sa qai dabe kea na italanoa vakatautauvata, se na iyaloyalo, talanoa vakaiyaloyalo, allegory. Au vakawilika tiko na vola nei Joni. Levu na dau ni Vola Tabu era kaya ni o koya sega ni vagataka na talanoa vakatautauvata, parables. Vagataka tiko ga koya na allegory vata kei na metaphor. Talanoa vakaiyaloyalo ka koto kina na duidui, talanoa vakatautauvata kei na italanoa vakaiyaloyalo. Na nona sabolotaka o koya na veiwekani vata kei na matanitu ni Kalou kei na veika titobu e tu e loma ena vunivaini. Yaloyalo ya saga o koya me dreta mai vakavoleka, me qai sereka o koya na vakasama titobu vakayalo e tu ena veiwekani oya. Ko na veiwekani oya ena maroroi iratou na tisaipeli mai na nuiqawaqawa, na veilecayaki, na rere, na taqaya, na mavoa kei na mosi tarai iratou tu ya. Koya oqo, na veiwekani oqo, koya na vakadeitaki kemudou ena ilakolako oqo. E saka beka na ka e tiko ena noda lesoni ena siga nikua. Ena nona gadreva na daunivolavola me biuta vakaiyaloyalo na irairai ni veiwekani ko e gadreva na Kalou me maroroya na veiqaravi kei na cakacaka ni matanitu ni Kalou sa biuta tu mai vuravura vei keda meda na qai qarava yani. Na ulutaga beka e gadreva me noda nikua, ulutaga tiko na vola ni vula da rogoca na mataka nikua, ena vuavuai na veiqaravi ni da sema donu vei Jisu Karisito. Au gadreva mo vukica wale ga vakalailai. Mo sema vei Jisu me rawa ni ko vuataka na loma ni Kalou. Au vukica wale ga. Mo sema vei Jisu me rawa ni o vuataka na vua ni Kalou, na loma ni Kalou, na ka e vinakata na Kalou. Au na tovolea meu na sereka ena vakasama ni veiwekani ni vunivaini. E vica na iyaloyalo lelevu e dusia tiko na iyaloyalo ni were ni vaini. Ka volavola tiko kina oqo na daunivolavola ena kosipeli i Joni, matai na vaini dina. Kena ikarua, tukuna tiko o koya na ivakatawa ni were. Kena ikatolu na taba ni vaini. Kena ikava na vua ni vaini. Kena ikalima na kena samaki. Kena samaki tiko na taba ni vaini era sa vua, me ra vua vakalevu. Kena ikatolu, na taba ni vaini ko sega ni vua e tamusuki laivi. Na vaini e tu tale ga na kena ibalebale ena iVola Tabu Makawa. Vosa kina o Aisea, na were ni vaini a teivaka ko Jiova. Koto kea na italanoa ni yaloyalo ni vaini e vakaveiwekanitaka ena nodra bula na Isireli. Namaka na Kalou me vuataka na vaini na vuana qai vuataka mai na vua ca. Ia na Vola Tabu Vou, na vaini dina oqo sa biu mai vei ira na Isireli, sa vakanamata vei Jisu. Macawa oqo da rogoca tiko na lesoni ni veiyalayalati vou. Ko na vakasama kece e lako tiko mai ena italanoa ni vaini oqo. Ma na vaini ni Vola Tabu Makawa sa fail, sa sega ni rawa ni cakava na ka e gadreva na Kalou me vuataka mai. Sa vuataka na vua tani, sa vuataka na vua ca, gadreva na Kalou tea tale e dua na vaini vou. Ko na vaini oqo sa na qai vuataka na ka e gadreva na Kalou me baleti vuravura. Matai ni vakasama, na vaini e tea na Kalou. Na vaini oqo a tea sara ga na Kalou. Baleta ni kaya o Jisu, o i au na vaini dina, sa ivakatawa ni were ko Tamaqu. Kena ibalebale o koya e teitei, koya e tea na vaini. Na Kalou. O ira kece na dauteitei, ni ra tea na nodra itei, era dau namaka na gauna ni tatamusuki. E a ga na vu ni nodra teitei. Gole yani Aotearoa, sa raica toka na ovisa ra vakadataki tu i kea. Uvia na inaki ni kena tei, namaki me na tamusuki na vuana. Gaunisevu. Ena nanamaki kece. Wereci, cukiraki vakavinaka, vuruki na qele, malumu vinaka, sa qai tei yani na uvi. Caka na kena ikeli, caka vakavinaka. Sa qai caka na kena vakada ni sa tekivu me kadre mai. Caka sara na kena vata. Nanamaki tu na gauna ni sevu. Turaga, Ira na dauteitei me ra namaka tu na tatamusuki. Niu kaya tiko ni vaini e tea na Kalou, kena ibalebale na Kalou tale ga e namaka me na vua na vaini oya. A teivaka na vaini oqo ena vale ni manumanu mai Peceliema, da sa vakanada koya. Da mai vakananuma tiko. Teivaki kina na vaini oqo. Samaki vakavinaka. Loma ni 30 na yabaki. Kena sagai me cakacakataki vakamatau na loma ni Kalou oqo e vuravura. Cova sara na delana mai Kalivari. Laki vua kina na vaini oqo ena nona mate. Da goleva tiko na vakasama ni papitaiso. Ni sa mate yani na tamata makawa, sa qai bula mai na tamata vou. Koya e sema vakavinaka tu vata kei na Kalou. E saka na vakasama bibi e tiko ena italanoa vakaiyaloyalo ka via dusia tiko vei keda na iVola Tabu ena yakavi daidai. Taro, na cava e namaka na Kalou? Sa mai tea oti na vaini oqo. Sa tei oti e vuravura na vaini oqo. Sa cakava oti na Kalou na cakacaka kece sara. Keda saka na vuvale veiwekani, namaka na Kalou me na vua. Matai ni noda vakasama, inaki ni bula oqori kei na bula oqo me vua. Ena tikina e 4 kei na tikina e 5 ena noda lesoni, kaya saka tiko na iVola Tabu, dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Me vaka sa sega ni vua rawa na tabana vakaikoya, kevaka sa sega ni tu vata kei na vaini, ena vaka tale ga kina ko i kemudou, kevaka dou sa sega ni tu ki vei au. Ko i au na vaini, kemudou na tamaqu. Ko koya sa tu vei au, ko i au tale ga vei koya, sa vua vakalevu. Tamata vakabauta, keda saka oqo na taba ni vaini. Baleta na cava? Ni da sema vei Jisu, sa i koya na vu ni vaini. Na taba ni vaini me sema tiko ga kina vu ni vaini, dua ena qai bula vinaka kina, kei na karua ena qai vua tale ga. Kena ibalebale sa ka bibi eke na noda ciqomi Jisu. Noda talairawarawa ki na nona vosa. Dua na ka na vosa ni Kalou eda sa rogoca tiko mai na loma ni macawa. Vakavakarau na siga ni sucu, me yacova mai na macawa ni veivakavoui. Sa gole mai qo ena loma ni yabaki vou, sega ni cegu. Tiko na Kalou na nona tala tiko ga mai na nona vosa, na nona tala tiko ga mai na nona vosa. Ia kevaka eda tawase tani mai vei Jisu, ragone, kaya tiko na iVola Tabu, eda na sega ni rawata dua na ka. Ka bibi. Vuravura da tiko kina nikua sa sega ni qai vuravura rawarawa. O Jisu e tukuna tiko o Joni ni o koya na vosa ni yalayala ni Kalou. Na vosa ni Kalou, o Jisu. Koya a buli kina na vuravura, koya a cakacakataka kina na Kalou na nona loloma, a mai vakavotukanataka na loloma ya, koya a vosa ni yalayala kina vua na gata vata kei na yalewa ena loma ni were. A mai basika ki na bula nei Jisu. 2025, kevaka o sega ni sema vinaka tiko vei Jisu, yalovinaka na yabaki vou oqo mo sa sema. Oqo na vu ni nodratou leqa na tisaipeli. Nodratou sega ni sema vakavinaka vei Jisu. Vakavuna na nona volitaki koya o Jutasa Isikarioti. Vaka ra raici Jisu tiko ga ena rai ga vakatamata. They just worship a humanitarian Christ. They fail to acknowledge that Jesus, the divinity of Christ, the deity of Christ, na nona Kalou o Karisito, koya ena sega ni mate rawa. Levu na gauna eda vakanamata tiko va na ka e rairai. Ka via talanoataka kina o Jisu na italanoa oqo me rawa ni matata vei keda na vosa bula ni Kalou, koya sa tu oqo vei keda, koya ena vanua meda sema tiko kina, ena vanua meda tautauri tiko kina, ena vanua me vakanamata tiko kina na noda itosotoso, noda ilakolako, noda vakatulewa, noda itovo, na ivakarau ni yaloda, noda bula, noda veiwekani, e yavutaki tiko vua na vosa ni Kalou. Koya oqo eda na qai vua kina. Ke na Kalou na vaini, vinakata na vaini me vuataka ga mai na vaini, kua ni vuataka mai na meleni. Levu na vua eda sa vuataka tiko edaidai. E yavutaki tiko mai na noda vuku, noda rai, noda vakatulewa, noda vakanananu ga. Eda sa sega ni noda, ka cavuta tiko na siga nikua. Au sa sega ni noqu vakataki au, au sa nomuni ga. Kena ibalebale na vua me basika qori, sega ni vakatau vei iko. E sega ni vakatau vei keda. Na vua qori me tukuna o cei iko sema tiko vua. Ka bibi ya. Ni o sema vei Jisu, o na vuataka na vua e vaKarisito. Maroroi kina na veiwekani, maroroi kina na lotu, na kena inaki, vakayacori rawa kina na cakacaka ni matanitu ni Kalou. Au sa via tatau vei kemuni ragone vakarau tekivu na vuli. Levu na gauna eda dau guilecava na Kalou. Eda dau biuta na Kalou, eda sa boletaka beka na noda vuku, noda rawa ka. So sa cakacaka, sa tekivu boletaka na nona ilavo, na veika sa rawata. Sa guilecava na Siga Tabu, sa guilecava na lotu, sa guilecava na lako mai na mataveitokani, mataivola Siga Tabu. Nanuma tiko, na vua e vinakati, na vua ko e basika ni da sema vei Jisu, ni da sema ki na vosa ni Kalou. Ni yavutaki cala na vua, ena kauta ga mai na dredre, na vakaloloma ki na noda bula. Tabaqu kece sa sega ni vua, sa kauta laivi yani ko koya. Ka bibi meda kila tiko ni lakolako oqo. Eda tiko na loma ni matasere, se mataisoqosoqo cava ga eda tiko kina, sema tiko vei Jisu mo rawa ni o vuataka na ka e vinakata na Kalou, ka sega ni ka o nanuma iko se o nanuma o yau. Karua saka ni vakasama. Katolu saka ni vakasama, kau sa tinia tale ga kina na ivunau oqo, na bula e vuavuai e marautaka na Kalou. Na bula e vuavuai marautaka na Kalou. Kaya vaqo na tikina e 8, a ka oqo sa vakarokorokotaki kina ko Tamaqu, ni dou sa vua vakalevu, ka dou na qai noqu tisaipeli. Vica na ka ena vuavuai vinaka kina na vaini. Dua, ni sema dei tiko ga ki na vu ni vaini, sega ni tawase laivi mai. Dusia o Jisu na vua vinakata me basika vei iratou na tisaipeli, ko a matanataka ena yakavi oya na nona siro mai me vua ena yavadratou. Na noda rawa ni yalomalumalumu o keda, noda vakarorogo kei na noda talairawarawa ki na lewa ni Kalou me baleti keda. Wakatu ni valavala ca na talaidredre ga. Levu na gauna eda sa sega ni vakayacora rawa na loma ni Kalou. Noda vosa ni yalayala eda tukuna tiko kina. Rawa ga ni da vakayacora na loma ni Kalou kevaka meda kakua ni vakayacora tiko na lomada. Me mate. Na vakasama ni tabadromuci ya, na nomu vakamatea na lomamu, dromu yani. Qai tucake mai, sa tucake mai na tamata vou, ko sa cilivi na yalona, sa rawarawa me vakarorogo, talairawarawa tiko vei Jisu, se mani cava e yaco ni lakolako oqo. Beci, dusi, kaseti, vakasesewani, beitaki vakailasu, se vakasaurarataki ena vuku ni vosa ni Kalou, ena toso tiko ga o koya. Sega ni yalolailai. Ia saka na irairai ni veivakavoui, basika ni da sema tiko vei Jisu Karisito. Taramaka na isulu ni veiqaravi. A siro o Jisu. Tukuna vaqo o Pita, Turaga, ena sega ni rawa. Vaqo o Jisu, Pita, au sa sega ni vua nikua ena yavaqu, sega sara ni dua na ka o rawata mai vei au. Na vakasama ni noda dau siro. Noda dau sirovi ira yani era vesuki tu, o ira era biliraki, o ira era sega ni kauwaitaki, o ira na dravudravua, o ira na vakaloloma, o ira na mataboko vakayalo. Ra tu qo. Da dau guilecavi ira tu, ira ya. Ko a sirovi ira o Jisu. Sirovi ira na kumuni vakacavacava. Sirovi ira na dautagane, ira na tamata ivalavala ca. Sirovi ira na vukavuka, ra dau biliraki tu ena bili ni koro. Sega ni ra dau kauwaitaki, sega ni ra dau nanumi. Yaco yani kea na liga loloma ni Kalou oqo. Ka via tataunaka vei iratou na tisaipeli ni sa i koya oqo na vu ni noqu basika mai e vuravura. Keda saka na vuvale vakabauta, levu na gauna noda rai e vakai ira tu ga na Jiu. Very conservative mindset tu vei keda na tamata lotu vaKarisito. Lotu oqo noda ga na itaukei. Vaka tu ya noda rai. Ira Jiu vaka tale tu ga. Veiyalayalati oqo neimami ga na Jiu vata kei, baleta i Eparama neimami qase. Na veiyalayalati vou mai cakava oqo o Jisu sa dolava i vuravura taucoko. Tadola vakadua vei keda o lomalagi. Sega ni yalani kina, there's no boundaries to the grace of God. Sega ni yalani dua na vanua. E liu dau vakayacori ga na vakacabo isoro ena valenisoro mai Jerusalemi. Daidai na vakacabo isoro sa vakayacori, baleta na cava? Sa kasai rua na ilati ya. Mate nei Jisu Karisito e basuraka na ilati ya. Talaraki tale ga na valenisoro mai Jerusalemi me yacova mai nikua. Vanua ga eda tu kina, da rawa ni vakacabo isoro. Mai vale, mai koronivuli, na iteitei, vanua ni cakacaka, mai wai se maliwa lala. Gauna cava ga. Talevoni, sa tiko nomu talevoni, tiko na fund vua na nomu account, qai rawa ni o qiri. Koya oqo free of charge. 24/7, levu na gauna eda sega ni vakayagataka tu. Sema tiko vei Jisu mo rawa ni o vuavuai vinaka. Meda dau veivosoti. Sa dua na ka na noqu vakawilika tiko mai vakamalua. Ni sa kila rawa o Jisu, o koya na volitaki koya e tu ga ya. Sega vakadua ni bau yalocata tiko o Jisu. Savasava vinaka tu ga na yalona. Oti ya sa tukuna tale vei Pita, koya e kaukauwa tiko mai na gusuna. Bogi ga nikua iko na cakitaki au vakatolu. E sega vakadua ni bau cati Pita. Na veivosoti ya. Na veivosoti ya. Ena ka e gadreva tiko na matanitu ni Kalou. Mavoa vakalevu tiko o Viti nikua. Mavoa na veimatavuvale, baleta na cava? Ni yali kina na bula ni veivosoti. Mavoa na vanua, baleta na cava? Yali kina na bula ni veivosoti. Mavoa na itikotiko vakaturaga, baleta na cava? Ni yali kina na bula ni veivosoti. Cava via tukuna tu ya? Sega ga ni da sema tiko vei Karisito. Cavuka tu na noda veiwekani kei Karisito. Basika tiko kina na bula ni tawa veivosoti. Centenary ena siga nikua. Kalougata na yabaki vou oqo, vakaitovotaki keda ena itovo ni dauveivosoti. Bula kina na nomu vuvale, bula kina na noda kawa na veimataka, bula kina na noda veiwekani, maroroi kina na vua koya e gadreva tiko na Kalou me basika ki na noda dui bula. Sa ka bibi na noda sema tiko ga vei Jisu Karisito. Karua ni ka e tukuna tiko na iVola Tabu vei keda, na taba ni vaini kece ga sa vua, tukuni vaqo, qai samaka ko koya. E prune-taki tale. Vinakati me vuavuai vinaka na bula oqo, e so na veitikida koya se tiko oqo, vakabibitaka tiko na noda vuataka na vua ikilikili, me sa prune mai vakamalua. Au vakananuma lesu na noqu a interview-taka na turaga na qase levu ena domodra. Qai taroga tiko na nodra tatadra me laveti tale na lotu i Jisu Karisito. Au qai tarogi ira, cava ma, e yavutaki vakacava na nomuni rai qo? E yavutaki mai na cava? Qai kaya ga vaqo o koya, talei vei au niu rogoca. Na mana a dau tu i liu vei ira na noda qase ni lotu sa yali tiko nikua. Na sau dau tu ya. That power. Ia na mana e tu ga qo. Sa sega ga noda gauna meda vakasaqara kina. We don't have time to search for that power and authority, that divine power and authority. We have no quality time. Wiliki na nona vosa, noda gauna taudua vata kei na Kalou. Baleta na cava? So tale na ka eda sa vakasemati keda tiko kina. Kua ni o sema cala tiko. Na wekaqu, kua ni o qai sema cala tiko ena gauna oqo. Sema donu tiko vei Jisu Karisito. Me rawa ni o vuataka na ka e gadreva na Kalou. Sema tiko na vosa ni Kalou. Ka bibi. Levu vei keda sema tiko va na Facebook, TikTok. Ragone, sema va na vosa ni Kalou. Kua ni sema tiko va na TikTok se Instagram, se cava tale na veiporokaramu kauta tu mai na mona livaliva oqo, baleta na cava? Ena vesuka nomu gauna. You have no time to study. You have no time to read the Bible. Ka bibi na noda sema tiko vua na Kalou me rawa ni da vuataka kina na vua e kilikili. Jisu na nona sema tu ki na vosa ni yalayala ni Kalou ya, yacova sara ga na nona mate. Kauveilatai, sa qai voqa kina na domona me kaya mai, me kaya mai vua na Kalou, mission accomplished, sa oti. Ka kece ni a vakarota vei au, sa mai cakacakataka oti oqo, sa rawa ni vakabulai o vuravura. Keda saka na vuvale, veiwekani nikua, na inaki ni noda sema tiko vei Jisu meda rawata na bula tawamudu. Matai ni Joni wase 5 tikina e 11 kei na tikina e 13, kaya vaqo, oqo ga na itukutuku, sa solia mai vei keda na Kalou na bula tawamudu. Ena bula oqo sa tu ga vua na Luvena. Koya sa tu vua na Luve ni Kalou sa tu vei koya na bula. O koya sa sega ni tu vua na Luve ni Kalou sa sega tale ga vei koya na bula. Tikina e 13, a veika oqo au sa vola vei kemudou mo dou kila ni dou sa rawata na bula tawamudu. Vei kemudou vakayadua ga sa vakabauta na yaca ni Luve ni Kalou. E saka na veivakadeitaki vei keda ni lakolako oqo. Ka gadreva na Kalou meda rawata kece na bula. Joni 3 tikina e 16, lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, solia mai kina na Luvena dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni rusa ko ira yadua era sa sema ki na vunivaini oqo, mera rawata kece ga na bula tawamudu. Ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Emeni.